Адӕмӕн сӕ рӕсугъд уӕттӕ хъармӕй, райдзастӕй лӕууынц, махӕн та нӕ сывӕллӕттӕ уазал лӕгӕты кӕуынц. Адӕмӕн сӕ чындзхонты хъазт хӕхтӕ къӕдзӕхтӕ хӕссы, махӕн та нӕ гӕдыйы уаст мардыл кӕуӕгау хъуысы. Адӕмӕн сӕ цӕхджын фыдтӕ царӕй фӕныкмӕ тӕдзынц, махмӕ та хӕлынбыттыртӕ цары ахстӕттӕ кӕнынц. Адӕмӕн сӕ фӕззӕджы куыст ницы афӕзмӕ куырой, махӕн та нӕ афӕзы маст тасӕй ивгъуыд.